So, ja, ik heff mi entslaten, dat jetzt doch al eenmal hier dörtozetern oder ümtodreihen oder dörtoschütteln, wie wi op Plattdüütsch ok seggen. Un wiel de Regen besünners warm is, schient dat besünners goot to gahn in'n Moment. Also, wenn dat so blifft, krieg ik dat vandaag tatsächlich noch in Dröögte. Mal sehn, wo dat wieder geiht. Ha, so, ik heff et schafft. De vörletzte Bahn. Dat is ok ja en Deel hier, ne? Ik weet jetzt gor nich, wo lang ik dorbi ween bün. Un jetzt kummt datsülve ja noch mal. Nu mutt ik dat ganze Wark noch mit den Schwader binanner hauen. Un denn mit de Presse dordör. Man goot, dat de Regen so warm is, dat dat Wark so gau dörkaken deit hier. Och, mutt doch noch eenmal mehr. Dat is ok, ja. Ik maak jetzt gor nich twee Touren noch. Dat is jetzt half 6. Ik glööv, vandaag warrt dat düüster bi. Aver ik schaff miene 100.000 denn noch. Sogor noch mehr. Un dat heff ik mi vörnahmen, dat will ik vandaag noch packen. Aver ik heff al seggt, dat Eerste, wat ik mi kopen do, dat is nich de Hoff, sonnern Zugmaschine, dat ik GPS krieg. Den Hoff, den kann ik mi immer noch kopen. Hauptsaak, ik heff eerst mal 'ne Zugmaschine un poor Geräte villicht. Aver dat mutt ik denn mal sehn. So, fertig. Denn de Schwader holen un wieder geiht. Keerl, wat 'ne Maloche. Aver dat is nu dat Letzte. Ik heff et schafft. Jetzt mutt ik de Schiete noch in Ballen hauen. Un dat Wark noch na 'n Händler föhren. Dat word 'ne Jageree. Hey, hier, bün an de Feldkante. He nimmt nich alles mit. Ah, doch. Gröttsten Deel woll. Noch en beten liek haken un denn hett sik dat. Ja, dat is immer so de Kante von Acker, ne? Ik hoop, dat ik dat mit de Presse hier noch opnehmen kann. Dat heff ik ok al mal op de Koort hatt. Dor kunn man dat meihen un in Wissen maken, aver wenn, also, wull ik mit Ladewagen dran lang, dor hett he nich mehr opnahmen. Aver ik hoop ja, dat dat hier noch geiht. Hier lett dat ganz goot. Heff ik fröher immer mit de Hand müsst hier Kanten uthaken. Dat weet ik noch woll. Dor heff ik mi in de Schole, as ik noch in de Schole weer, immer noch Geld mit verdeent. Eenmal Kanten uthaken mit us Naber. To Huus wullen wi dat nie, aver wenn 't us Naber Geld gaff, denn hebbt wi us drum prügelt. So. Dat weer de. Ja, ik weet. Nu maak ik ok eerst 'ne Pause. De hebb ik mi verdeent. Ja, mittlerwiel is et duuster worrn. Ik bün mittendrin an 't Pressen. Dat word Wahnsinn. Ik mag dor gor nich an denken, wat ik gliek wegkoren mutt. Ik mutt för de 80.000, de ik dorför krieg, Masse doon. Ji köönt kieken, ik bün jetzt al bi 169 Ballen, ungefähr de Hälfte. Un denn mutt ik de noch alle wegfohren. Ik will nich weten, wat dat kostet. Aver ik krieg dat schon irgendwie. Mal afwachten, wat passeert. Ik hoop ja, dat dor wat mehr rutspringt as blots de 80.000. Ik hoop, dat ik Masse Ballen över hebb un dat ik de noch sülvst för mi verkopen kann. Aver dat sehn wi ja, wenn 't so wiet is.